welcome back to my channel. Nah, jadi di video kali ini aku ingin unboxing Diary Books. Sebelum aku mulai, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe-nya ya guys. Oke, langsung aja, let's get started. Nah guys, sekarang aku ingin unboxing Diary Books. Ini aku tuh spesial banget Diary Books itu karena aku ranking 1 guys. Alhamdulillah aku bisa ranking 1. Semoga kedepannya aku bisa ranking 1 lagi. Ini dia hadiahnya dari bu guru aku. Yuk kita buka. Ini Diary Books yang digembok ya guys. Ini aja digembok. Nah, ini di sini ada kuncinya. Ini dia kuncinya. Kecil banget, jadi kalau jatuh tuh dia bisa hilang. Ini bukanya gini nih guys, tuh kelihatan gak sih? Ini dimasukin, ininya diginian. Terus kalian putar ke kiri. Nah, ini dikebuka. Ini taruh sini dulu. Ini dikebuka. Yuk kita buka nih. Oh, nih gini. Nah, ini udah dibuka. Gini nih guys, isinya tuh. Tuh kayak gini, bagus kan? Iya aku suka banget, sumpah. Iya aku suka banget, ya ampun. Thanks banget ya guys. Kalian udah doain aku supaya aku bisa ranking 1. Aku suka banget. Oh iya, di depannya juga ada kaca ya guys. Oke ya. Kapan-kapan aku ingin unboxing sesuatu, kalian pasti tidak tahu itu rahasia. Oh ya, kalau menguncinya ini tanpa kunci ya guys, gemboknya doang, nggak usah pakai kunci. Bukannya pakai kunci. Nih pertama-tama kan udah ditutup gini, nanti kalian masukin gemboknya seperti ini, dimasukin, terus kalian tekan ininya, ditekan, dia akan mengunci sendiri. Nah, udah kekunci. Udah kekunci guys. Kita masukin lagi ke tempatnya. Bagi kalian yang ingin tahu lagi cara bukanya dan cara menguncinya, nih aku kasih tahu lagi deh biar kalian ingatnya. Nih, ini kan gemboknya nih kekunci. Kalian masukin kuncinya, terus kalian putar ke kiri seperti putar ke kiri gini. Dan ini otomatis kebuka guys. Kalau cara nguncinya ini tanpa kunci. Nah, cara nguncinya itu kalian hanya tekan ininya, maksudnya ini dimasukin gini. Kan gini kan kebuka nih. Kalian masukin gini, lalu kalian tekan seperti ini. Aduh. Tekan, dia akan otomatis ke kunci sendiri. Susah. Nah, ini udah kekunci nih guys. Ya kita masukin ke tempat lagi. Kalian kalau misalkan punya ini juga nih kuncinya, kalian harus jaga ini baik-baik. Kalau enggak kalian masukin ke dalam plastik terus kayak kalian simpan. Karena ini kan kuncinya kecil banget. Kalau kalian punya adik ini takut ketelan adik kalian atau kebuang atau hilang gitu. Pas banget lagi kalian ini ngunci, jadi ini otomatis gak bisa kebuka guys, dan kalian gak bisa mainin Diary Books kalian. Masukin ya. Oke nih guys, udah aku masukin lagi. Oke ya guys, sampai sekian aja video kita kali ini. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe-nya ya guys. Oke, bagi kalian yang udah bagi rapot hari ini, kasih tahu kalian ranking berapa di kolom komentar ya. Oke, dadah.